Siis ühel hetkel saabus selline hetk, kus siis mulle Varrak tegi ettepaneku, et kirjutada oma Eesti allikatest raamat. Tähtajaks anti üks kuu. Ja üks kuu. Ja see oli jaanuari keskel. Ma mäletan veel, et Urmas Tartasele kirjutasin, et nii, tema on raamatut kirjutama, et saada mulle Taane Pilt. Ta ristas mulle selle peale välja, saadis mulle vipaste allika pildi. Ilus pilt. Ei olnud korraliku pilti ja see sama pilt, mida ta toovad mulle 21. jaanuari saatis, selleks kaane piltiks. Aga jah, et siis oli see, et mu tagaala oli selles, et kuna ma Eesti looduses olin töötanud ja töötanud ka keskkonnaametuuris seal rohelises väravas, siis hästi palju tuttavaid oli. No, Arvo, ma ei tea, kui sinu käest küll jõudsin küsida, ei jõudnud. Ei jõudnud. Ja, aga no, ühesõnaga ma puistasin seda rahvast nii, kui vähegi sain ja tööversioon oli rahvaallikat tegelikult. Ja pärast, kui ma Rein Einasto või seda Rein Einasto läbi lasin selle käsikirja lõpeda, see ütles, et ära pane Eesti allikad, pane rahvaallikad, et see on ikka liiga pretensioonikas pealkiri, aga ma olin endale kindlasti Eesti allikad. Ja tegelikult on see, et kui ma nüüd takkajärgi vaatan, siis selle kuu ajaga ma rippusin sisuliselt telefoni otsas, käisin ise, no, veebruari kuu oli toobud hästi paksu lumega, käisin niimoodi praktiselt rinnuli lumes neid allikaid vaatamas, kõiki ma loomulikult läbi käin ei jõudnud. Aga inimesed aitasid ja tõepoolest, et selles raamatus, ta mul siin praegu kadub ei ole, aga nüüd pärast tuua, et siis selles raamatus see 100 allikat, mis seal sees on, need ongi tegelikult Eesti sellise kõigemad allikad. Et üks allikas näiteks, no mille kohta ma ütlen, et mis oleks võinud seal sees olla oli ja ma tegelikult kaalusin pikalt seda pilistaja uduallikat. Aga kuna siin oli väga raske minna ja pärast kui ma seal väisin, siis ma arvan, et inimesed ei leiata kohta enam üleks. Et selles suhtes võibolla oli õige otsus ta välja jätta. Räägitus oli, no allikate raamat ise on selline, see on see pilbaste allika piit. Õiendan siis kohe selle ära ka selle vilmata liikuse jutu, et see ei ole mitte minu järgi, vaid minu vanaisa järgi on pandud 1974. aastal siis Ülo Eimets soovitanud. Ei salu. Võite, mis ma tulen talle metsa. Ja see, mis ta oli teine, oli see kraamets. No ta oli kahe kesi, ta on seal selle ongi selle, kui ta võin ka liikuse lähedal ära. Et nende ettepanek oli siis panna tola kandiga tiit eipre allikad, näiteks sellele Roona alliku allikale nimeks. Ja, et see oli selline lugu ja siis ühele võlingi allikarühmale, neljale allikale, on siis Vilbaste allika nimi pandud. Ja tõesti jõukene surrealistlik ilus allikas, hästi ilus on jõukse sinise põhjaga, et ta määrib seda nime. Allikaraamat ise on, noh, loomulikult ma tahtsin sinna, kuna ma olen olnud zooloogia toimetaja, siis ma tahtsin võimalikult palju loomi panna, aga ega allikates
Priilis suudab seal elada, seal Sasaki pihtas. Ja siis no, jäälid ja siis vesipakk on midagi sellised indikaatorliigid, et selle järgi on väga lihtsalt ja vaidik oli see piirkonna üles. Aga siis järgi juhtus nii, et veidi enne ikkagi seda allikaraamata kirjutamise käiku ma hakkasin ikka küsima, et ma teadsin seda, et vana isa uuris allikaid, et mis moodi te suuris, kuskilt ei leidnud ja siis ka lõpuks kuskilt sai viite, vist Vaikehang kandis, et seal riigiarkiivis on see allikate ankeet, mis see iseenesest, milles see seisneb, seda ma toogust ei teadnud. Ja siis oli kuidagi õnnelik juhus, et ma veel hommikul helistasin sinna riigiarkiivi ja seal sattus olema üks metsainstituudi töötaja sel päeval valdes, kelle ma koos olin Sipelga nimeline. Ma ei tea, miks ta oli infolauas oli. Ja siis ta lihtsalt läks ja otsis mulle selle välja ja ütles, ja siis peedalt veel helistasime ja ütlesime, et me tuleme ja otsigu. Ja tõepoolest siis selguski, et neli inimest oli käinud, see on 36. aasta ankeet, neli inimest oli see, selle, no siis oli ta 75 aasta jooksul käinud seda allikate ankeetide vaatamas. Aga isemesest on see väga võimas asi, et vana isa siis, kui ta sai esimeseks looduskaitseinspektoriks 36. aastal, siis ta kohe saatis välja kaks sellist ankeetküsitlust oli selle aasta alguses ja üks nendest oli siis allikate küsitlus. Mis selle põhjuseks oli, ma ei oska öelda, seda kuskilt nendest dokumentidest välja ei tule, aga tõenäoliselt 36 aasta juba, et sõda oli tulemas, võibolla oli see sõjaprobleem, võibolla oli osid ja maavarasid, mingi asi seal oli. Ja siis saadeti välja 4200 lehte. Nad läksid Pätsu enda allkirjadega välja ja oli siis kohustus isegi metsaülematel, apteekritel, koolijuhatajatel vastata nendele lehtedele. Ja noh, see lubab segata. Jah. Minu mõttes on see kaudselt, ma olen kunagi vangu aastakümmend tagasi. Kuidas see kaudselt läheb lugema? Mingi tagamõte oli seal ka, et see oli ikkagi väga riiklik. Seal pidi olema, sest samal ajal ka tegelikult need samad teated või isegi natuke varem ja tuli see, et otsiti maavarasid. Ja sellest ajast on ka üks loodusvaatleja lugu sellest, et käidi uurimas radioaktiivsust otsiti. Et isegi Oteka lähedalt otsiti radoonist, aga ei. Et mingi, ja need artiklid on Eestist ära viidud, nendel Päti Taklase kirjutatud artiklid nendest, et selles mõttes, jah, seal ma olen lugenud neid, ma olen sõnaga neid pärast neid kokkuvõtteid, et kuskil ei ole viidatud. Aga igal juhul, jah, 4200 ankeeti saadeti välja, tehti seda põhiliselt kevadel ja kuna mõtlesin, et koolijuhatajad olid siis nendest ankeetidest, seal on näha, et lapsed käisid. Tegemas seda ühe ankeedi puhul on, jah, saab lugeda sellest, et õpetaja kirjutab, et ma saatsin küll poisid välja, aga vesi oli nii kõrge, et poisid ei saanud kohale. Et põnev selline, ma saan aga üle-eestiline üritus oli ja 3700 allika kohta tuli siis vastu. Et lehtede peal on nad tõesti niimoodi, et osadel on nimed juures, osadel ei ole. On juures, millisel maastikul nad asuvad, see, kui lähedal ta mingisugusest maanteest asub, milline vesi seal oli, kahju oli minu jaoks on kõige, praegusel doktoritööd muul on see, et kõige suurem kahju sellest, et ei ole seal märkustes või eraldi lahtis näiteks lugude või folkloori kohta. Et see nagu puudus selle asja, muidugi vana isa 36. aastal pärast kohe loodusvaatlejas avaldas ja kutsus inimesi neid lugusid saatma. Ma näen pärast nendest loodusvaatlejas avaldatud artiklite järgi, et midagi on tulnud. Aga need kirjad või see ja mõõstama, kuna vana isa oli väga pedant oma igasugustes kartoteekides, siis ma arvan, et kuskil oli olemas see kogu, aga seda igatahes ma ei ole puhtnud leida. Aga need leed on siis kolmes suures kaustas, sellised on Võrumaal siin näha. Esimene.
Kyllä. Kun se on lupaa, että se on se, että ilmasto on rakennettu. Tänu sellele ka, et see on keeta tegelikult koostatud niimoodi, et ka praegu on võimalik selle järgi praktiliselt täpselt need allikad üles leida. Et paraku ma ei tea, mis asi see on, aga aga ei ole sellest huvitatud geoloogid, ei ole huvitatud sellest keskkonnaministeerium, ei ole huvitatud sellest maamet. No me oleme, ma suutsin nii palju 3 aasta jooksul, et need lehed digitaliseeriti ja need on üleval seal praegu seal riigiarkiivi lehel, aga et nad oleks sealt maha kirjutatud, nii et iga üks saab kohe otsida, aga seda raha nad ei leia, et see digitaliseerimine on siis alla 1000 euro, mis siis lõpuks ära tehti ja kui see koha nimelde suure raamatu tegemine oli, siis Peeter Pell kasutas neid andmeid ja seal oli mingi suur projekt, mille tulemusi ei ole avalikustatud ja ma ei tea, aga sõnaga ma ei hakka nendega rohkem vaidama, meil on toimunud 2 allikat ümarlauda selle teemale, et allikad saatid kaartile, aga nii nagu mulle ütles Udo Timm, et sellest ei saagi keegi huvitatud olla, sest allikate puhul on üks probleem, veel selles, et allikatele kitti 50 meetri ehitus, kaevandamis, igasuguse tegevuse kaitselööd. Ja nii nagu need allikad saavad keskkonnaregistrisse, pärast seda hakkavad need seatud kehtima. Praegu on lihtsalt tühi maa ja kuna Ülo Eisalu on hinnanud, et Eestis on 15 000 allikat, siis võtad ette, milline see võrgustik on. Ja see ongi see vastuolu, mis tuleb võimusaktikust. Kus ei tehtu vahet olulisel ja vähem olulisel või üldse mitte olulisel vee objekti ja vee kohti. Ja kui võetud kõik sama seadust järgi, siis see allikas, mille tegelikult vee pinda, kui räägime allikest vee kohust, võib olla üks ruhtmeeter. Ja temale kehtib siin 50 meetrit kõndsid soov. No võt, see ongi. See on absurd. Aga seal on muidugi selge vahe, et sa oled mõned allikad on nii olulised, et see esegi see ruhtmeeter, no näiteks laiuse sini allikas, seal on vee pinda 60 korda 60 sentimeter. Jah, tõhjalt. Aga seda, seal on seda kaitsetsooni vaja. Aga see ongi see, et tegelikult mida meil vaja oleks, et ma ütleks, et kui need 3700 allikat, mis selles faasis on, ma arvan, ma oskan ainult, nii palju kui ma läbi olen käinud, ega ma ju ka lõputult ei jõua, ma teiba teenin hoopis teisel alal, et siis ma ütlen, et 10% nendest allikatest on võib-olla kuivendusel kadunud, ajajooksul maa tõusu on kadunud, aga ülejäänud 90% on nendest alles. Et sa võid seal ridamisi võtta ja käia, ma vaatsin just, ma olen Tartu ümbrust väga palju läbi käinud. No, leiad kohe kätte, ei ole mingit probleemi. Et see suhtu. Kui ma küsin nüüd seda, et siin on nüüd ankeetlik. Aga kas kogu see siis andme tabel on ju ka kokku võetud või ei ole? On, tähendab, ta on, aga seal ei ole, ta on mingi 3 leheküljel, või oli 10, aga ta on mingi väga väike, seal ei ole. Seal ei ole isegi loen. Ei ole, seda ei ole olemas. See on tehtud järelmused, millised on suured allikad, millised on väiksed. Siis nad uurisid seda, kui palju on. Üks asi oli seal, mida nad uurisid, oli tõesti see tervisevee. Võib-olla see sama toormimite rajamine, mis seal iganes võis olla põhjus, et milline on see ravi otstarbel, see allikad olid näiteks. Ühesõnaga, nad on teinud sellise ülevaate, kuidas saaks kasutada. Aga see ei ole, praegu oleks tõesti see, et olekski nii, et tüüa lihtsalt sisse. Aga esimene andmine võib teha see nimesti ja siduda see asukohad ära. Ja mis seal 3700 allikad sisse lüüa oleks, aga seda raha ei ole.
Ja vaatan, et ma olen pakkunud mitu korda, et okei, et, no, et mul on hästi palju seal Facebookis on neid allikal käinud, et oleks valmis selle tööga ilma rahat ära tegema. Aga sellel tööl ei ole, no sõnaga, see on selline töö, mis, millel ei oleks sellisel juhul, seda ei saa kuskile riputada. Ta ei ole, no sõnaga, see on mingisugune suvaline väike andmebaas järjekordselt, mis võib olla mingil hetkel kustub on. Ja. Aga see on ju riiklikult tähtis asi, et see võiks olla riigi infobaas. Aga ma mõtlen, et see on sama küsimus. Ja ma olen seda julgeoleku kontekstiga. Tead, sellega on niivõrd nii, et no, ma mõtlen, et tänapäeval see on palju lihtsamaid viise panna linna vee majandusse see pomm ja või see mingi asi. Et see oleks pigem asi, et inimesed teaksid, kus nad saavad vetsel. Seda ma mõtlen, et sellest, et see ongi julgeolekuga seotud, et kui sul nagu linnasüsteem jookseb päevaga umbe, et mis siis saab, et see on nagu... Viimase allikat võimallaual näiteks olid väga... Ütles mulle väga täpselt niimoodi see ekivalk, et seda andmebaasi ei tohi üldse avalikustada, inimeste ette üldse lasta, et siis on kohe kõik need piksumehed seal kohal on ju, need defektoristid on ju, kes hakkavad välja otsima. Sama mul minu käes on ka lugude andmebaas, siis on tõepoolest see oht on, aga ma ütlen seda, et piksumehed on kõige teadlikumad meid. Samamoodi ma kutan ette, et need... No kes meil tuleb, venelased tulevad seal üle piirina, eks ole, kelle pärast meil karta on ju. Et siis nemad on ammu ilma teadlikud sellest on ju nendest asjadest, aga meil ei tea, et selles suhtes oleks hästi oluline. Ja noh, miks ma ütlen seda siin räägin, et see kooli allikate puhul, et noh, kes siis veel peab seda teadma kui kooli laps. Et just täna tuli kirgi, et Kõrveküla skaudi juht kirjutas, et tahaks, et me tuleks Aageolus rääkiks sellest ka hästi vanga koht jälle allikaja koht, et rääkiks sellest, et ma olen hea meelega lähen just lastele sellest rääkima, et õpetada need kohad kätte. Ja ma võin ka ette võtta küsimus, et ma selles ei olnud isegi 1100, vaid see oli valla seda üle 1000 liikene allikat ja kõige imelikum selle asja juures see, et Ida-Virumaal on 3 allikat. Et no, iga üks saab aru, et see on täielik jama. Et need on, sõnaga, ma ei tea, võibolla ei ole, võibolla no, see on asi, mille pärast võibolla ei taheta neid asju samamoodi avalikustada. Et, on panti ja selle ajal mäletan, et mul oli darwinismi eksam tulemas ja kuna ma olin siis kaugel kilingi Nõmmes, siis mina võisin paraadis puududa. Aga loomulikult ma siis õppisin ja siis mingi hetk, kui paraad tuli, ma teasin, et tulevad selle plakadid välja, et ma jooksin ja pildistan seda. Et tegelikult oli siis selline võimab liikumine ja see fosforiidisõda ja kui nüüd no, räägitakse palju sellest, et see fosforiidisõda oli muulaste vastu ja pigem sotsiaalsete probleemide pärast, mis tegelikult vähemalt tudendid seisid tollal küll väga selgelt teekaitsel. Ja nende samade allikate kaitsel, mida siis see loodushoiu ühing on pandiveres, ka juba pandiveres üksi on üle 1000
allika täpselt kaardistada. On väga hea kaart olemas. See oli jah, kihta aeg, aga praegu on nii, et kui ma vaatan neid fosforiidi maardla kaarte, mida nad on siis avalikustanud siis näiteks selle uue fosforiidi kaevanduse kese tuleks täpselt lavi allika peale. Et päris õudne mõelda. Ma ei kujuta ette lavi allika, saab toite põluga kalakasvatus, kus on sõnaga praktiliselt kõik meie Eesti need vääriskalad siis taas toodetakse, et siis jõpedesse paisuga taha neid siis viia. Siis see 15 000 allikat, see on Einsalu selline, ühes artiklis välja öeldu, et see on ka niimoodi, et ei tea, aga ütleme, et on umbes nii, et see on üsna loogiline ka, et ma vaatan, suuremaid on siis selle 36. Aasta loenduse järgi on 4000, paraid ei hindadki, 4200, et paljud kohad jäid tulemata ja ta ütles, et ta teab ise ka tegelikult veel nendest kandidest neid allikaid juurde. Ja kuulsamaid oli siis neid 100, et see on nüüd minu nii öelda raamatu kirjutamise aegne tööversioon. Kui ma raamatu kirjutasin, siis ma tegelikult valisin neid allikaid selle järgi, et igalt poolt 20 km kaugusel oleks mõni allikas. Aga siin on ju näha, kus koha peal on neid allikaid kõrgustikes on ju kohe niimoodi ridamisi ja siin on näha, et takale kõrgustiku serv on kohe, kus need palju on. Et ma tean, et nüüd on jaotatakse neid allikad kolmeks juba, aga minu mõnest väga lihtne laialaua löömine on ikkagi see, et on tõusuallikad ja langeallikad. Loomulikult neid vahet teha on alati hästi raske, aga see, et kui ta ikka seal kõrgustiku servast alla voolab on, siis ta on langeallikad ja need kõigi jah, mujal on ka näiteks neid tõusuallikad, et seal on näha, kuidas ta kogu kuplik on vahel peal, kuidas ta välja tuleb. Ilusad sellised allikaid on näiteks lendel meeldib see mäletaja, siirma mäletaja, kus on ja selline kookas, kui on juhkene kuldne kuppel on alati peal, hästi ilus allikas on. Maelätte juures ja Poha järve. Mõtlesin. Ja on hästi palju nimed, et Poha ja ma ei tea, mis tal on. Aga seal on... Peski koha ei. See on samm... Seal on mingi hoiuala. Laavatsjärvand on ka üks nimi, jah. Sõnaga, ta on iga ülal on erineva nimega. Ei, see on tolasti, jah. Aga ta on jah, sõltene... Aga ma mõtlen, et need kasvõi need ootriku allikad, et ma kohe näha, kuidas see vesi niimoodi tuleb. Saaremaa ja Hiiumaa on kõredamalt mul kaetud, kuna mu käed lihtsalt ei ulatunud sinna. Põnev on vaadatud seda, et Saaremaa on kõige rohkemate lugudega kaetud. Ilmselt on seal head korjajad olnud, kes on neid allikalugusid korjanud ja sealt on siis nii, et üle 100 allikal on lood. Aga see on see, et minu jaoks on Saaremaa liiga kaugel ja Hiiumaa on üldse kaks korda elus käinud. Seal oli Tiit Leito, kui me linnumeestega käisime, siis Tiit ei tasunud kedagi maale ja seetõttu mul ei ole sellest mängite külmallikast on ainult enne, mis on niimoodi, kus ma füüsiliselt kohal olen käinud. Ja teised on kärdallikad, et ma arvan, et ei ole küll niivalt allikad, aga need arteed ja kaevud, et seal on tõesti kohti, kus löödi seal kankiga maasse ja vesi kuskab. See arteed ja koht on tõesti hästi võimas ja neid ma olen ka näinud, aga need teised ma tegelikult ei tea isegi. Aga selline see pilt on. Kui nüüd rääkida veel nendest, ma jõudsin selle nii, et need lugu ja amme baas, et minu käes on lugusid üle 500 allika kohta Eestis. Ja need on siis kirjandusmuuseumi salvedesse aja jooksul salvestatud ja need, mis on digiteeritud. Et Mare Kõivadest ma siis sain selle andmebaasi ja ma olen siin ka nüüd üht-teist ka juurde, kõrgud näiteks oli puudu, millegi pärast on see, et need andmebaasid on alati see, et otsi sõna ei anna kohe võite välja ja neid on tasapisi tuleb juurde ja ma olen neid juurde kannud. Põhjaliku töö on teinud Toomas Tamla omal ajal. Tema
artikkel Puhtuslikud allikad on, ta tegi magistritöö, mille see teema oli, aga tema puhul oli jah see, et kuna ta tegi seda nõukogude ajal, siis keelati see, selle artikli avaldamine, mis ta magistritöö, see oli isegi kandidaadi. Et see keelati ära ja ta, ei, ta on praegu, ma olen sõnaga natukene koitsetult avaldatud ühes tollases ajakirjas ja see on, noh, ma olen ta ise sisse lihtsalt löönud, et see on hästi põnev ja aga tema puhul oli see, et need välikad on vantud kui kaardile, aga noh, see on tollaajane kaart, kus lihtsalt tehti täht Eesti sellele kaardile ja see kartoteek, mida Toru tegi, et ta ütleb, et ta on selle kellegi andnud ja siis me ei ole tagasi tulnud, nii et see on hävinud. Aga no ma arvan seda, et see andmebaas, mis minu käes on, et see on tegelikult selle nõnaga puhul. Aga noh, see, mis sealt tuli välja sellest Tambla tööst, oli just see, et ma ainult kaks kolmad teedad nagu huvitas hästi. Et see silmaallikate lugu, noh, ma meid ära rääkida seda, et see on, mis mind niimoodi kõige rohkem painas kogu aeg, et no mis silmaallikad ja silmaallikad, et noh, miks nad sellised on, et ma ühest küljest võib öelda, et on jookse pisiksed silmad ja et ma et pisiksed allikad enamasti on. Aga tegelikult on jah see, et on näiteks Helme allikate puhul on läbi 150 aasta on lugusid sellest, kuidas on isegi kaev ära ravitud sõvega. Ja noh, siis ma mäletan, et ma kuulasin neid lugusid varasemast, et jah, et noh, eestlased elasid tõusud ära, kui silmad olid muud kui sellised udused ja siis kui viskasid seda läjast, et seda vett peale, et küll siis oli hea olla ja noh, seda pärast on silma allikas. Jah, aga noh, tegelikult ilmselt on ikkagi see, et kellel meil seda ära praegu ei ole, vanades juhtub see või telekas vastides või nutitelefoni vastides, silma levad keskuhjab ära. Nii tagi mööd pingutada ja kohe sellel. Ja siis on loomulikult tungivad sinna sisse igasugused seened, patsillused ja hakkab kõik kohama ja kasvama. Kui sa seda siis niisutad veega või siis nende arstirohtudega, mida praegu apteeks müüd, siis loomulikult tahtub seda silma kaitsevõime ja võib isegi see paranemine toimuda, sest inimese organism on väga tugev. Ja noh, ilmselt vanasti, kuna teist vett ei olnud ja midagi muud, siis allika vesi oli kõige puhtem ja sellega, kui sa ikka 300 korda päevas seal seda silmi loputasid, siis saidki terveks. Nii et silmaallikas on silmade parandamise allikateks on kasutatud neid ja siis samamoodi on räägitakse palju on neid rahaaiguste või noh, kärmtõve vastu, mis ilmselt on tänapäevane allergia, selline tavalisem ja tõenäoliselt jälle see, et kui jood puhas vett või pesed enda nahka sellega, siis saabki terveks. Tehnoloogiline lahendus on see. Et on ka Eestis kaks väliallikat, mille kohta kirjutatud, mida on uuritud. Üks on Kuremäe nendest. Kuremäega on selline kurv lugu, et küll ma uurisin seda. Et ma nägin ükskord 2006 või 2007, nägin seda ja mäletan seda, et oli kuiv suvi ja läksime sinna võttooma ja äkki nunn on seal taga, on kapp on lahti tehtud ja kraan on lahti keelatud ja peseb käsi. Ma ütlesin, no mis nali, kus saab olla allikal kraan? Ja tegelikult ongi niimoodi, et pärast ma uurisin seda, et Kuremäe allikast on pandud ühesõnaga selline kolme otsaga toru, et sel hetkel, kui hakkas see, noh, seal on, ma olen lugenud neid aruandeid, et see lähedale tehtud Estonia kaevandus, see on 3,5 kilomeetri kaugusele, ei see küll kuidagi allikale ei mõju, aga see on siis see klooster ja Barbara või, et seal oli mingi hetk märkas, et mõjub küll. Ja siis toodi Sibes meile geoloog. Eesti oma siis ei saanud sellist tööd tegemust, aga ma ei tea, see oli mingi too aeg, kus meie mehed käisid Siberis tegemas töid ja siis Eesti oma, või nemad seal toodi siis mehed siia, et noh, kõik oleks hästi salastatud. Ja selle tõttu ei ole ka mingit dokumente sellest uurimest, aga et jah, et pandi sinna torud, olid kaks sellist isegi kontrolli aeg,
ja üks on kuskil seal kloostrialal ja teine kuskil siis on veel, ma ei tea, kus see asub täpselt. Et mingi aeg ei kontrolliti, aga nüüd on jah niimoodi, et kui vesi läheb natuke põhiliselt see kitkasetrant, see veepant, kus see praegu tuleb, et kui see nagu tühjaks saab, siis lihtsalt see juulikuus keelatakse klõpskraan kinni ja eemel suvi näiteks. Ei, mitte eemel suvi, et seal teed, kõik ma juubeliks seal pettoomas ja allikas tühi. siis ma ehmatasingi ja siis mulle see kloosteri niimoodi rääkis selle loo ära. Et keeratakse kinni ja kuskil oktoobri kuuni võib olla. Et, no, peakse lahtise vesi, pannakse voolama tavaliselt. No, kui väga kuiv suvi ei ole, siis pannakse mingitel sellistel tähtpäevadel. Või, et, aga no, võib öelda, et see palvejõud annab ka oma jagu sellele veele väge. Tegelikult on seal olemas, mis on kõige absurdsem, on see, et sellel samal kuival suvel, kui see See, selle kõigi vesi oli kinni keeratud, siis seal kõrval on kohe 12 apostli allikas, kus vesi oli täiesti koolas ja mingid probleemid ole. No ilmselt need veekihid on nii palju erinevad, aga no, mingil, ma ei tea, kuidas on, et sügavamal kaob ära äkki. Ma sõltub puhtas jahkas. Päevamas kõdes kuhpab. Või on päevamas kuhpab enne, see on ka võibolla. Et see kaevandus on... Kaevanduse ala, ma ei olnud kunagi mõelnud selle peale, aga see Estonia kaevanduse ala ja et kui seda... Tähendab, see on kaevanduse mõju, et sinu kuleme allika, et seda toite ala, et saab tulla vett juurde. Estonia kaevanduse. See on äraolu kanadamine, aga kus ta järvesti kuleme, nüüd kuleme põhja loovad hoog. Ma võtta ei tea, eh, ma ei oska seda, ma ei oska kirjeldada, aga seda, mina ei saa ju... Ja siin alasti kummata, kummatakse kummeriga, aga siin alasti kummata, et kui teevad vajadust, ja kui kummata, siis võib anda oma korda sellest veealadustööst liiselt, mida sõltaks, kui vesi selle alad. Jah, nad räägivad lihtsalt. Välja pumpamise, ühelt poolt välja pumpele maasid alandatud ja teine poolt, kuhu see välja pumpa vesi läheb, oma poolt hakkame rikastada. Et see ilmselt on see... Ja just kuleme paikud selle poolt. Jõhvi avad on ju lõpetatud. Jõhvi, see ei kuulnud üldse siin. Ei, ma ütlesin huvitav oli see, et ma jõhvi... Ma ei tea, seal on nad on kuidagi seotud ja jõhvi avad on hakkanud tõusma. Ei, ma tõusnud, jah. Seal oli, ma käisin vaatamas ühte allikat, mille kohta on kirjutatud, et seal üks nõid elas, et see oli mingi Narva maantee, mingi ma ei tea, 224, et seal oli enas mingisugune nõid jõhvis, kes tõi seal kogu aeg mingist allikast vett, aga see allikas jääb peaaegu selle uue vangla avale. Aga nad räägivad, jah, no vangla ei uputab nüüd, et see on hakanud tõusma, aga näiteks Purtse lähedal, seal, kus Purtse jõhi alguse saab, siis on Purtse jõhi alguse kohaga allikas, mida ma meedan, et 3 meetrit on veedase langeda. Et noh, et öös on ka kui lõpuks no, lõpetatakse sealt kaevandamine, siis on võimalik jälle, et tõusevad need allikad üles. Ja see ojama kaevandus ei ole. Jaa, ojama, mis nüüd kaevatakse praegu. No ojama on jälle, siis teised on lõpetanud Purtse ja Purtse vaadu. Jaa, aga seal on mõte, et nad loodavad ja see on hästi vahva see, kuidas see peremees on hoidnud seda allika paika, ta teab seda, siis selle sügava augu peal on sellised kasvavad sellised suured pajud, aga muidugi saan on hirmul, et see külaplats on tal ümberil, mida tõstavad, kui nüüd tõuseb vesi, siis ilmselt ujutab kogu selle külaplatsi üle. Aga see on jah põnev ala. Aga ma räägin punasest allikast, et miks ma sellest räägin, on see, et see on see, selline koht, mis näiteks lastel oleks väga huvitav käia ja vaatamas, et see on Eesti ainukene noorendav allikas. Lugu sellest, kuidas Jaani öösel muruvõid ja tütred olid siis seal allika juures. Üks vanem naine oli näinud, siis tulnud Jaani peal koju ja näinud, kuidas siis muruvõid ja tütred kassid sellest vanema naisterahvas veega niimoodi ja naine muutus järjest muruvõimaks. Ja siis muidugi pärast seda, siis kohe tormasid järgmisel päeval sinna kohale ja öelda sinna, et need naised vanemad, naised kõik tahtsid noored saada, kassid ennast ja midagi. Aga see on nagu see lugu, et kui seal koopast välja tuleb see vesi,
ta läheb nagu, seal on veel toru silla juures, et ta läheb nagu kahte haruste. Et üks on selline laie varu ja teine on kitsa varu, venekudeline järve suubu. Ja siis on see laie varu, no, kus naised võtsid ikka seal, kus rohkem vett oli, eks on laie varu, et aga tegelikult noorendam on see kitsa varu. Järgmise päeval oli üks vanem meesterahvas sinna läinud ja ennast pesnud ja siis oli üle peal kuisik olnud. Ta on hästi ilus ja seal lähedal on veel hundiallikas teises järve otsas. Et noh, näiteks kui Alaskivi kool tahaks teha, siis seal oleks kohe niimoodi kaks allikat järjest võtta ja need lood on jah, seal hundiallikalt lähedalt on öeldud, et kuidas saunas ennast hundisabaga siis vinuti ja selle allika veega pesti ja mis sõnud seal olid. Et kujutan ette, et no, miks ma sellest üldse räägin, on see, et tegelikult lapsi ei saa lihtsalt viia sinna koha peale ja rääkida neile, et noh, siin on nüüd nii palju mikroelemente ja siin on see voolumutko nii, et tegelikult see neid väga juhitab. Ma pärast räägin ka sellest, et kuidas me oleme teinud seda lahve allika koolitust, et neid noh, lummata selle asjaga, et aga need, noh, need pärimuslood kui endise aja õppekava sisuliselt, et need on ikkagi hästi, hästi võimsad asjad, mis panevad lapsed tegutsema. Kavelätte on see õnnetu lättekene, mis siis praegu selle teeparandusega nüüd on nii, et see allikas, mis seal pool on, aga see on, noh, ta on kerkelt sükke roiskunud isegi aega ajalt. Ta on kavida öökord, ta on vana Viljandi Veigjärvi Tartu ääres see vana tee, see sügav auk ja seal üleval on see kaare, kes see pankur meil oli, Tartu kommertspankur, selle maja on. Ja. Selle maja on, aga seal all on jah tõestunud nii, et seda teed tehti kõrgemaks ja pandi ilusad soonet kinni ja siis on need teised pool teed on hakkad välja ajama. Aga see on hästi vana selline paik, kus vanasti siis kõik bussi ekskursioonid peatusid ja hästi paljude lugudega allikas, kust siis ka seda Jordani vett viidi ja sealt oli põnev lugu oli sellest, et seal üleval on kohe õigeusu kirik seal väekünka peal ja kus siis seda Jordani vett tarvitati, aga siis keegi arvas, et sahariini on sisse visatud, et see vesi on magus. Ja tõepoolest see vesi on magus, aga et mäletan jah, et ükskord Peet tuli meile, vesi oli kaasas ja siis me vaatasime, mis selle allika pH on. Ja ta oli üle 8,5, jah, ta oli hästi leeldiline vesi, et... No jah, aga ta on siiski ja tegelikult see annabki selle magusa maitse allika veele. Et kui tahate magusat vett laste randa, siis viige just sellistesse paikadesse, kus pH on hästi, hästi kõrge. Et kuigi jah, Eesti allika veed või üldse veed, põhjad veed ongi, nad on ikkagi suhteliselt ongi seal 8 piiriselt. Ega kui nüüd jah, räägitakse sellest soodavee joomisest ja kõigest muust, et ma olen viime lausi rääkinud, et noh, et ongi nii, et need veed on, mida võiks niimoodi looduslikult juua, ei ole vaja midagi sisse panna. Et Elle Kond rääkis seda lugu, kuidas tema sai oma sellest maa üle ahvesusest lahti, et kaikalaine oli ta löönud, et toogu selle lähte vett, pangu sinna õhtul sisse õbelusika täis mett, joomikul joobuse klaasides vett ära ja tõtles, et kaks nädalat on seda tegi ja pärast seda oli kõik korras. Et põnev on see, et lugudes ongi hakanud tulema see, et noh, ma ei tea, kas inimestel on see maa üle ahvesuse probleemid üldse, sisehaiguste sellised hädad suuremad, et on hakanud tulema see, et jälgine vesi aitab just nende kõhuhädade puhul. See on see uus pärimus. Jah, tuleb ja on kummaline, et noh, see on ilmselt see, et mille vastu inimesed abi otsivad. Et, aga jah, vanast oli see silmaäda nagu kõige rohkem, nüüd on see kasvaja lugu, noh, kasvajate puhul on küll seal näiteks Kuremäel on lugu sellest, et keegi sealt juuga lähedalt käis ja sai kreepsust lahti. No kreeps ongi sisuliselt vähk. Sellised lood on. Metsiveski on üks allikas, mis mulle nagu endale on kõige sümpaatsem olnud. Et, see on mingi, ma ei tea, mingist albumist oli see, jah, mõtlen, et
et on, nad on hästi, hästi põnev, et me ju ise oleme seal lähedalt ühikas elanud. Ja mul pole tõrna aimugi, et seal allikas on. Et no meie ajal enam ei räägitud, aga seal oli plankaaed ümber. See on Metsiveski konsumi kohal. Pisut sinna Peeti kirik juba riimine, mitte päris kohal. Jah, aga see on viimane kirik. Mina arvatakse nüüd 1973, läksin kohe veemaandust üle. Ja siin 75. aastal aeti kinni see, mis on meil säilinud, see Annika järve kuid. Kus see oli? See on konsumis, aga see on tähendatud, et see on tähendatud. Ja kohe teised kohalikus on park. See parki koht on põhine, aga kui sa vaatad seda, see on see veeala oli kuskorda 100 meetrit. No juba, see oli kohalikus, seal oli keski. Et ta oli üles paisutatud see tõttu, et seal oli siis see veski ja see on tõesti väga suure vee välja survega ja noh, praktiselt 70% praegu Tartu linnast saabki sellest. Küll nüüd igasub see asju juhtuma, et lugesin täna, et soop pannakse kinni meie vallavarem, aga soop on teinud sellise äppriki, et miks näiteks ka ei ole raadi selle uue Ermi all vett, on põhjus see, et soop on lasnud Kõrveküla teed ja kaevata mingid puurkaevud ja hakkab sealt liiliselt linnale vett müüma varsti. Et need on kõige sellised legendid, aga midagi seal igatahes toimetatakse ja Raadi järv on langenud mingi peab 16 meetrit see veetase. Et midagi on juhtunud, aga sellega, selle Metsiveski allikaga on lugu ja selline, et see nimi on siis tulnud selleks, et ma nüüd ka Vene keisriliigi ajal, seal hästi vanal ajal, oli see ainukene siis veski, kus siis oli õlle odra jõpatamine, see Maltoola. Tartu linnas. Ja Tartu linnas. See oli ainukene, kus siis võis ma veel selle vana õlletehase kommertsdirektoriga rääkisin, kui ta veel elus oli ja ta rääkis neid lugusid pikalt. Et see oli, et noh, allikad olid ka nüüd selle Tartu selle õlletehase alekoki territooriumile, aga need on betoneeritud. Et seal veel võeti vett, aga see oli siis vanemal ajal ainuke koht, kus seda õlle otra jagatati. Ta oli juba tegelikult enne seda sõda, kui siis, noh, sõnaga sinna, siis peale teist maailmasõda kõik see pommitamise tekinud varem, et kanti sinna sisse, aga ta oli tegelikult enne juba seda suht roiskunud ja räägiti, et seal jälle kuidas uppunud kassid ja kes seal kõik sees olid. Aga ta pandi kinni ja no ilmselt mingi hetk oli tõesti nii, et seal vett üldse ei olnud, sest Tartu linnase tööstus suurenes niivõrd palju, et see aeg, kui see Anto Runner selle laulu lõi, et kaob vajub maa kutki ja ülikool, et see oli see aeg, kus tõesti see veehaare tõmmati nii tühjaks, et maja hakkasid vajuma ja ülikool ka vajus. Et seda nüüd on jah, et nüüd on tasapisi tõusma, aga nii palju vett enam ei kasutata. Aga seal jah, et ega seal praegu mitte midagi järgi ei ole. Põnev oli jah, selle tiigi juures on võibolla Ainura rääkinud seda uu, et kuidas formaatsia kateedri avamine lükkus mitmeid aastaid edasi seetõttu, et toodi kuskil Saksamaa siia mingisugune kuulus farmastu õppis, kes pidi kateedri juhataja saama, aga kuna on üldse apteekri, seda oli siis, et piiritust on vabalt käes, siis kui ta ükskord purjus oli ja üle selle Metsiveski purde läks, siis ta kukkus sisse ja kukkus ära. See oli ka kurv lõu ka. Aga et Tartu linnas on see, mis on üldse linnaallikate probleem ja kuna meil koole on linnades kõige rohkem, et linnaallikad on ka korralikult kinni betoneeritud. Et Tartu linnas võibolla üks kõige paremini nähtav allikas võiks olla botaanika ja tiigi põhjas. Seal on näha talvel jää peale, et kuidas on üks, et nagu nad on, et närvi rakk näeb välja. Et ta siiski, noh, ta ei ole see väga tugev see väljavool, aga noh, midagi seal on. Teada on jah, et on GBA hoone keldris on allikas, mis voolab otse veevõrku. Siis on seal sellised... Kas see veel teadmise? Ah?
väidavad jah, see ilu, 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 ilu. Ma olen ilu, eks ole? Ei, mis ilu, et või see... Ilu, et oli ette. Ja too võib mulle rääkis seda lugu. Ja ma olen ilu, eks ole? Ja teine olevad kuskil olnud seal poetänaval ja muidugi noh, kõige kuusam oli see Jakobi mäe all see allikas, mille siis see terve kaskaad oli tulnud seal praegu nende kroonvaia tänav. Praegu vett saab võtta, näiteks on Annelinnas tehma ülevaatused, aga on Lepa tänaval. Aga see väidetavalt on nad puuritud, nii nagu on sama käekiri on, nii nagu on Vasulas allikas on, kus on ka selline samasugune betoon kaan ja kõik peal ja toru tuleb, aga Vasulas muidugi on päris allikas ka kõrvaluse lahme ja nii edasi. Nüüd on mine all, et 80-aastat esimeses pooles töötas harjutiselt allikas tehtuli gümnaasiumi keldus. Aha. Põhjavesi. Kui oli vee vastu aega, siis hakkas seda keldusse lihtsumi. Põhjavesi. Ja see on terve see... Ja eks see mõjand oli, aga seal oli probleem selle, et kuna see oli põletigi ülikütte katta vajal. See õli ka ringi käinud ja nii nagu talve peale. Siis tein tõle tõmmisid vesi oputas ja uutus kanalisatsiooni. Ja võttes, et kus kohal, et tuleb ja miks tuleb. Ja tihti selle tõttu, et kelle riigi oputas siis hankesid. Ja Tartus on veel... Käisin selle sama keeli järgi, see oli mul juhke katse esituse, tahtsin teha Tartu linna kõik allikad läbi ja käisin Herne tänaval näiteks, mõletan, et läksin sinna ja mingid mehed ehitasid maja katusel, mida küsin, kus teile allikas on, mis tulite siia? Ei, ma ei ole keskkonnaametnik, ma ei ole ajakirjanik, ma ei ole millegiga seotud, keera selgi ümber ja vaata, siis tõepoolest seal on sellise traktori kummi sees on allikas, mis kuulab ilusti mööda kanalit välja. Supilinnas on allika täna, aga sealt ma olen õnnestanud allikast leida. Aga sellised paiku on jah terve see tegelikult see üle ära täis. Et see akeedi järgi ma käisin läbi ja mõne. Nüüd kui lubad jälle, mis sa kuulete metsivesti, mis on paisa pea, oli esimene takt oma juhtes. Nii kaua, kui see See on päris õudne tegelikult mõelda, et allika vesi on suhteliselt suhe. Ei, noh, see mitte nii palju praegu pinda. Selle kohta on siis omaselt pinte. Akiidi järgi on kuskil seal, kus... Muusika mängis ja tuleb põlesid ja siis linna peenemiselt kandis. Noored siis Et seal üleval pool kuskil selle staadioni allikas on ka olemas. Aga kus see... Saadine allikas oli selle koha peal, kus see linja tee läbi kummata. Siis 1927 käib kanti, tõttu oli meil sinna vee värk ja see oli sõttu siis juba enne sõna, et hakkas nii siiest kuulata. Vat, ta kuubati ära, väga loogiline. Ja kui näiteks üldse kuubataks, siis hakkaks vastu. Jah, aga kui võib-olla ema jätke suunata, siis... Jah, ei tea. Aga jätkatan, et enamus neid ja mõtlen, et linna allikaid on põnev on see, et ma tegin ka ühe korra sellise Facebookis üleskust, et kus on linnades allikad. Sest igas linnas peab on allika täna. Tartus oli nagu võtsin supilinnas, et ma olin just valka sõitnud ja seal on tõesti allika ja metsa täna ka nurgal. On täitsa korralik allikas ka praegu. Ja mõtlen, et igal pool peid aega, et mõned on paisjärvede all ja teised on siis on tõesti niimoodi, et on kuskil selle maja nurga all või kinni, karjaallikas näiteks Tallinnas on see korralikult kinni pandud. Aga jah, linnaallikate juures on meil laadat nüüd siin ei ole, aga et hakkab esimesi sitte tulema nii, nagu kui sa Euroopas kuskil käid, et joomine omal vastutusel. Üle pildi vaata, mina ütles kõige juurde, et see on näidata, et igaüks üle ei saa aega. Nüüd tuleb see üheksalt vaata. On. Ta on selline nurga alka võetud ja just see metsimaski. Ja on kirikud olnud. Sellest on hästi tegelikult päris palju neid pilte. See oli kõigi. See vetsiveski allika väljapool on praegu selline, et see on nüüd lodja pealt tehtud. Mäletan, et me käisime selle toru peal, kui me käisime seal toru peal, tuli selle vetsiveski nimi oli Lenin Akani pool. Me
pärast enne botaanikaaeda minekut käisite siis istumas seal toru peal ja seda neid Moskva saiakesi söömas. Aga tookord ma ei teadnud, et see oli ikka välja voolunud, et see on selline teate, kus see tuleb sealt. Ja aega, et seal ikka tegelikult midagi nüri teab ka, aga mitte väga kaveri. Ennu raudlate on nüüd selline koht jälle, mida niimoodi me oleme lastega käinud vaatamas ja see on, ma mõtlen, et see on hästi müstiline koht, et seal on lehma pealuu on pandud sinna ja seal mingisugused inimesed käivad siis mingid riitusi tegemas, kui nad on näha seal. See on Vooremäe üks väravatest, raudläte. Et ongi nii, et kaks vana, see tõeline raudläte, see on siis selle barjääri tõttu sealt siis ära kuivendatud. Aga see midagi on see, et ma tean, et üks kunstnik, mingi Fidel ja Roots või teeb seal mingid häpeninge ja mingi kopaga allikat vaevanud. No ma ei tahtnud öelda midagi. Aga jah, seal on isegi lätte mets on olnud olemas, et aga see raudlätte on jah selline, kuhu ilmselt väga palju ei satuda, on niimoodi üks koht, kus veel ei ole jõudnud need Sosnovski karuputke hävitaja, kus seal lähedal on Sosnovski karuputke. Aga ta mõra ei koja kaldal ja tõesti hästi ilus paik, ta on kohe Vooremäe sellest suusakeskuse vastast tuleb lihtsalt minna otse metsarisse põmma ja mingi 100 meetrit alle ja ongi kohe seal. Aga ta on jah korduvalt ilmselt see koobas on varisenud, seal on näha varisenis järgi, aga see on koopa allikas. Et noh, siin võib ka sellest rääkida, et selline ilus punane, et läbi Eesti jookseb selline kindel joon, et allapoole jäävad punased allikad ja ülesse poole jäävad sinised allikad. Et üleval pool on siis need lubjaga allikad, noh on eraldi, aga allapoole jäävad siis see punasest paest või liivakivist koobastes allikad. Ja see on nüüd üks hästi ilus ja ilmekas näide. Taevaskoja emalähte oli üks Eesti ilusamaid allikaid, no nüüd ta enam seda ei ole. See on nüüd asi, millest ma oma doktoritöö ühe artikli kirjutan, ma olen ka intervjuud ära teinud. Põnev on see, et kohalikud inimesed, kes seal vett on toonud, Need ütlevad kõik, et see allikas tuleb või koobas tuleb taastada. Ja sisuliselt tegelikult see koobas on alles. Ta on alles just umbes selle kohas, kus need lapsed on. Võib-olla on natuke jõbe tagapoolt. Üva Eilsalu mõõtis selle ära ka, et ta ongi umbes selle koha peal, kus peaaegu saab püsti tõusta. Ja seal oleks vaja natukene veel kaevata ja oleks see asi väljas. Ja seal on see lugu, mis on, et Üks inimene oli saanud visiooni, et allikas tahab puhata. Ja see tõttu on nüüd siis keelatud seda allika välja kaevamine. See inimene ei ole seal käinud, ma arvan, et üle 4-5 korda. Aga seal on jah, praegune Priia juht elab seal lähedalt samas külas, kes tahaks jubedalt, et see välja kaevatakse. Tema isa on küll Saessaare veehoidla üks esimesi elektrikuid. Kes seal pealik oli ja ta on ühesõnaga niimoodi, et ta hakkab sisse rännama, aga see mees on küll lapsed saadik käinud seal vett toomas. Seal on neljandat põlve, seal külas elanud inimene, kes on ka bioloogiaõpetaja. Nemad ütlevad kõik, et tuleks lahti päevata. RMK on seda meelt, et tuleks lahti teha. Ja see lugu, et räägitakse, et kus allikas ise murrab endale sealt läbi. Ei murra. RMK meil rääkis mulle, kuidas see järgmisel hommikul ta ei lahvis, aga vaimalt seda nelja päevu seal. Aga nüüd on nüüd niimoodi, et eest puhastamine on keelatud. Kohalikud käivad seal salajas aega juurisaakemas. Suured. Ta varises kokku. Et just selle 2013. aasta juuni kuus ma olin teine, siin on ta veel. See on see, muidugi üks asi, mis seal elab, et eks tal on läbi aega toonud selliseid kummalisi asju, mis juhtunud on, et seda me rääkisid vaat seal kurgial ka, et Tartes rääkis mulle sellest, et kuidas see kalju ja näha on, et see on mis kalju see on. See on see, kus viitses reliikides ja Agnes ja siis see Gabriel osas olid ja armatsesid. Ja see on see kord, kus see hobused põlevad.
aga et tookord kui filmi tehti, siis väga räigelt oli labidatel need seinad puhtaks laiutud, et noh, et need kirju ei tohti nagu filmis olla. Mm-hmm. Et noh, see oli ka võibolla juba üks koht jälle, kus seda kasvanud toored töödeldi ja noh, siis noh, kui tattes ütleb, et seal on kogu aeg mingisuguseid külla kohti urgitsetud ja seetõttu variseb ja metsamehed ütlevad jälle, et üleval on kasvanud peal, mets on suureks kasvanud, aga muidugi nüüd on Nüüd on juba plaanitud sinna lähedasse. Võibimis oli tohutu massi just peale, et see on peale kasvanud. Jah, aga üksikud kuid oleks olnud vaja kui ära. Nii ta on vaja. Aga ta on, ma olen nüüd teinud selle niimoodi nagu sellise pildi sellest, et kuidas ta on läbi aegade muutunud, et ta oli peaaegu sinna sillani välja aastate koovas. Et ta on läbi aegade varisenud sama esine, kus sild üle läheb, see tagumine sild seal üle ahja jõe. Et see väljak, mis see on, et see on tegelikult ühest varingust sinna niimoodi tasandatud. Et ta on olnud selline pidevalt uueneb ja variseb, aga alat on eest ära koristatud, et ta saab rääkida. Aga nüüd kus kõik palju sa räägisid seda seal. Ükskord tehaks ära ka laiuse siniallikas, et see on nüüd siis see sama, mis ma rääkisin, et on 60-60, et see on nüüd ka see, millest, mis lastel laps alati õudselt huvitav on see, et see on selline ilma allikas, et välja kutsuda vihma või seisma panna. Noh, lugu on küll jah sellest, et peab olema kolm lesk naist ja Anne nimelist ja siis nad peavad seal, kuna see on see tarna mätastega selline kohtu ja on see ilomets ütleb, et see on 11 meetrit on see turba lasunud seal selle koore osas, et noh, ta võiks olla jube sügav ja et jah, ta on selline pisikene auk seal peal ja siis aegajalt suvel ta kasvab niimoodi kinni, aga kui ta on kinni kasvanud, siis on vaja lahti teha, et see hakkab vihma sadama. Et me teinad pealt ära viitsuda ja kõik see muu modu. Ma olen ühe korra ise proovinud, oli vist 2006-2007 oli hästi kuiv suvi ja siis ma mäletan, et me elasime seal lähedale, et ma läksin ja tegin vihma ja tuli vihma. Et ma tean seda. Aga jah, hästi selline, noh, see on üks nendest lugudest, et põhjatu allikas. Et teisele kuule maakera ulatub välja, et siin kohas, jah, ma räägin aalde seda lugu ka, et no, mis on Eesti sügavad allikas, teate. Kõige sügavam, jah. No siin sama sofa. Sofa allikas, jah. Aga põnev on see, et see on jällegi 74. aastal mõõdetud ja 75. aastal avaldatud, et 4,8 meetrit on sügav. Ja täitsa juba lugu pärast seda pole mitte keegi ühtegi allikas mõõtnud. Ma ei tea, et tas kuskil pole avaldatud. Vist oli 90. lõpuks või 2000. aasta kuskil paiku. Juhani Pütsed käis ja mõõtsid selle mingisuguse lantiki lähid sisse minna ja siis mõõtsid seda sama sofa allikat ja said 3 meetrit ainult. Et võimalik, et ka need tiid lähevad ja kinni, seal on see allur on ilmselt mingisugused tugevused, et ta ei saanud kuidagi sinna sisse, võibolla siis eesolul õnnestus paremini kuidagi toppida sinna seda. Ilmselt tundis geoloogia. Jah, aga no ühesõnaga, et sellist sügavust enam ei ole saadud. Siin võiks ju olla, eks ole, kui 11 meetrit on turba lasunud, siis võiks kui hästi kõvasti surguda, siis võibolla õnnestud see kuidagi sisse lüüa. Jah, aga põnev oli see, et mida ma kuulsin Saaremaa. Et Saaremaa see pähkla või pühatu või ta nimi on veel, seal on need igasuguse nimesid pühatu allikas. Seal oli ka kasvatus Vene ajal ja sinna väga palju ei pääse. Jah, aga ta ei ole enam, ma ütlen, et selles kohdes ta ei ole nii rangelt kinni, et seal on tõkkepuu ees, seal saab mööda minna ja siis see kohalik siis see kes need ossid selle ilus lugu, et nad selle juures armusid selle allika juures selle mehega ja et nad ei teadud siis veel, et nad selle pärast osavad. Aga siis mingi hetkel nad siis said teada, et ikkagi nii püha allikad ja et nad tuleb kulda otsida ja siis läksid sinna allika juurde ja siis meil pani selle kalipso selga ja siis sukeldus ja ütles, et 3,2 meetri peale sai, aga siis hakkas nii külm, et enam ei kannatanud välja, tuli välja. Tegelikult võimalik on see, et see võib see pühapu allikas või võib olla ikkagi sügavam allikas, kui see sofa allikas ei ole, on käinud 3 meetrit järgi. Et on tegelikult selline plaan, et ma isegi rääkisin selle iga soopaniga maalehest, et tal on mingisugused need halve kaameratega mehed,
et nad teevad aega, et maa lehele sellise videosi, et läheks ja filmiks seda sügavuse mõõtmist, et prooviks tõesti siis Kalipsoga mehega minna ja selle sügavas ära mõõta. Aga ma ei tea, ma olen mõõtnud seda, et kes võiks mõõta allikaid, et see võiks olla üks asi, mida kooli allikate puhul teha. Minna lõmmik oleks see, et kasutada karavalli, kalahestavalli. Jah. See võtab nagu eri asi, et selle, et need on sügavad ja direktid, see on mehaanid, et juba ka mõõtelad, iga mõõtelad ja kõik. Seda kindla päeval on ikka saab toodavad vaktsiini, jah. No see, jah. Aga no kurva on see, et kõik on seda teinud. Jah. Ja siis ma mõtlen, et kui palju on neid hüdroloogi Eestis, kes võib seda teha. Et mis see põhjus on? Ei ole huvitust, ei ole tehnimust, ei ole riikliku ega ka mitte sotsiaalne tehnimust. No sotsiaalne praegu juba on, et see on uskumatu, mida ma võin öelda seda, et peale selle raamatu kirjutamist, et kui ma raamatu kirjutamise ajal käisin need allikaid, mida, siis oli ühel või kahel allikal oli kannud ääreks. Aga nüüd, kui ma olen käinud, siis see on nagu igal pool näed, et on kann. Ja noh, Mikk ütles selle kohta, et ma abikas, et noh, kann on see allika kvaliteedi märk, et kui on kann ääres, siis sealt juuakse, et see on kasutatav allikas. Mina vaatasin ainult selle järgi, kui rada läheb allikale, et siis järelikult inimesed käivad. Aga kann on jah, praegu on niimoodi, need kannud on väga imelised ja huvitavate kirjadega ja ma olen mõelnud, et vaat see võiks olla näiteks mõned lapsel uurimustöö, et millised kannused Eestis kasutatakse meie ammutamiseks. Ma olen ise küll mõelnud kunagi teha üks projekt, kus teha sellised keraamilised kruusid. Ma isegi oma allikale tegin ilmame allikale sellise kruusi, aga meil ei ole vett seda allikas, et see on ainuke probleem. Paramuse kooliallikas, vaat kui kooliallikatest räägitakse, siis see kooliallikas nüüd on olemas ka meil. Paramusel on kolm allikat, on Amme jõe ääres. Need olid köstriallikas, kooliallikas ja õpetajaallikas, ka õpetajaallikas on ka olemas. Aga nad on sellised suhteliselt teadmised, enamasti kevadel on veel üle hullutatud seal. Et ega nad väga palju ei voola, aga põhimõtteliselt isegi Luts on oma mälestust raamatust ühe, kas selle kooliallika või köstriallika ühe, ta on sisse kirjutanud. Aga nad pidiksed äärmused allikad, aga tahavad puhastamist, et seal võiks küll olla kool, kes need käiks ja puhastaks, et see läheb sõikas soppa täiesti esine. Ja siis ma räägin sellest, et mida me teinud oleme õpetajatega, et uues õpetajate allika koolitus on see, kus me või selle peepuga alati trügime. Seal algusest saadik, ma ei tea miks, aga olen sattus ja me jätsime mäeoksa allikas, on seal alguse. Sattusime sinna tegema nüüd oma koolitusi ja mul on see koht kõige rohkem meeldinud. Ja, aga jah, mingi hetk ma siis tegin, õpetasime niimoodi, et kui me teeme koolides neid harjutusi lastele rääkimas käime, et mitte niisama tühja ei räägi, vaid ikkagi tööga käib ja siis kahel kookudega vee kandmine on kõige populaarsem. On ka sõpseid, kui trenni, kuidas vett kanda, aga see on siis selline konkreetne ja see on alati kõige lustikum ja siis kuidas nad jooksevad. Ma olen pannud alati sellised väiksed ja värvilised ämbrid, et tegelikult ausalt, mina olen oma lapsepõlvest pannud 10-liitrist ämbritega vett, aga ma ei kujuta autodades ette, et täna ka lapsi võiks 10-liitrist ämbrit tõsta. Ja muidugi veel võtta selle kael koogu kõige, need ei ole veel kael koogu, selles suhtes ma olen lasnud selle sepal teha, aga ikka ei saa ja ei saa valmis, isegi kadaka, need kadakastused tokid on valmis, aga sepaged on need otsade tegemised ja kohtsused, et näidataks tõesti seda, kuidas ta vett kanti. Et ma ise olen nüüd vett tassinud ja tõesti, aga see 20-liitrise nõu toomine sealt ei ole lihtne, palju lihtsam on tuua 20-liitrise veenõud ära allikalt, kui on teine 5-liitrine vähemalt teises käes. Et need on asjad, mida ilmselt saaks õpetada lastele. Siin on õpetajad küll, aga millistest tahtsin rääkida? Ma kuulsin, Peepest oled rääkinud ka selle Jaanika Kiitoga, kellega me tegime selle projekti. Nüüd on jälle koolis tagasi, et see oli milliste algkool lasteaed, kus siis selline, mis võiks olla selle kooliallikate eeskujuks, et seal oli kaheksa klassi ja rühma, kus siis iga rühm sai üle allika. Me käisime, me jõudsime teha kaks allikat päevas või kaks klassi või siis rühma päevas ja siis oli nii, et ümbruskonnas, milliste ümbruses otsisime siis need allikad. Ja sinna jäi selles suhtes õnnelikult, et sinna sisse jäi see sama
mälestjärve allikas, seal on veel teine põrguvaba allikas, seal on kiigeme allikas, siis on seal veel selle no, taevaskoja jääb sinna sisse veel on ja, ja siis on seal ühesõnaga veel need raudlätted ja need on niimoodi, et koolist kõik kuni no, no, see taevaskoja emalähte oli kõige kaugem, aga teised olid kõik 5-9 kilometri kaugusel. Koolibuss oli tellitud ideaalselt viis siis selle lasterühma kohale. Ja, ja ausalt öeldes, kui ma esimest korda nägin, et meile kaheaastased kätte, et olen hulluks, et mida ma nendega teen, et kuidas no, ühte last ma suudan oma last kasvatada, aga kui mul on 10-2 aastat jõudsud, et no, mida sa neile allikatest räägid ja teed. Aga see oli põne, et need kaheaastased käisid just selle sama silmakätte juures ja, ja te laste ja kasvate ja elas selle allika kohal majas ja no, ühesõnaga nad ei teadnud tegelikult, et seal all on see. Ja siis oli muidugi see, et läksime nad jõudsudega mõtelda, et uska alla ja siis nad seal vaatasid seda allikat ja just ilm oli ka need natuke suuremad, nad käisid vaelate juures. Aga, aga kui me tagasi läksime, et mäest on otsene, et vajastanud ei ole ju käia enam. Need lapsed ainult laulsid. Nad laulsid niimoodi, et terve seda tee tagasi minnes nad laulsid ja bussis ka laulsid. Kujutad ette kaheaastane laps, kes jõukene. Ja toimus mingisugune selline meelemuutus. Ma ei oska kiirelda. Ma olen mõelnud seda, et ma ei jaanudest korjasin need andmed kokku ka. Et ma täitsa kirjutan sellest artikli. Et terve selle, selle projekti käigus see, mis toimus, oli väga, väga eriline asi. Et see kaheaastaste lugu oli nagu hästi vahva. Põnev oli veel teine asja, oli seal kõrval põrgulet, sest mul ei ole pilte, aga endal koolituse käigus on väga raske pilte teha. Aga see oli selline lugu, et oli tõesti selline, noh, ütleme nimelt üks hüperaktiivne laps oli, kes kogu aeg jooksis ringi ja väga raske oli ohjeldada teda. Ja kui me siis rääkisime selle loo ära, et kuidas põrguvalu lähtele, et on selline allikas, kus ei tohi otse niimoodi suuga seest juua, et peab võtma kas topsiga või mingi nõuga või peoga siis vähemalt tõstma vee üles ja jooma. Ja siis juhtus see, et see oktoobri kuus oli suhteliselt külm aeg ka juba ja see poiss seisis 4 korda järjekorras, et ta saaks peoga juua. Et, et võt, see on see, mis juhtub see, kui sa räägid lugusid. Et see on see, mis on kaduma läinud, et me viime lapsed ekskursioonile kuugile, me ei räägi neile midagi. Ta, nad olid kiirvaikselt. Teine lugu oli see, kui no, üks, see oli klassid oli, ma mäletan mingi jõusnud, nad olid algkool lastaajad, nad olid ikkagi algklassid. Aga ta oli mingisugune algklassi poiss ja samamoodi jällegi, ma ütlesin, isegi pigem autist juba, kellel oli kaasas see koldusõpetaja või. Ja kellel oli mõletan punased kummikud oli ja probleem oli sellest, et kuidas ta üldse bussist välja saada. Ja, aga see oli siis see pigeme viie, kus on 11 sellist vana suurt künnakuud, allikad seal enam suuremad, alles ei ole seal aga korralik kuivendus tehtud, aga, aga mingi auk on, kus ikka olevad veel see vesi voolanud. Aga siis jah, selle viies käisime ja mõtlesin sisse, et kuidas ma nende lastega seal viies hakkama saan. Aga siis ma hakkasin neile viie lugusid rääkima, et noh, et kuidas viies ei tohi lärmata, ei tohi midagi kahjustada. Ja, et noh, kui ikka seal teed puudele liiga või viiele liiga, et noh, mis siis juhtub, on, et noh, nagu auto läheb ja teate, mis siis juhtus. Lapsed olid kiirvaikselt. Nad käisid korralikult ringis ja rääkisime sellest allikast ja rääkisime nendest puudest. Aga oli hetkegi vaja neid lapsi korralikult kutsuda. Ja punaste kummikutega poiss, see oli täiesti käis, polnud seal vaja seda hooldusõpetajat käis teistega koos, mingit probleeme ei ole. Ja olnud, kui nad tulid tagasi sellest kiiesse välja, mis seal oli mäletane muti, noh, külm maa oli kerge külmunud juba. Ja muidi mulle unnikud olid ja siis nad üks teisele ütlesid, et muidi mulle unnik. Või siis seal on sõkene kõiki, sõkene suur puu on seal ees välja, siis kuidas nad üks teist aitasid üle selle. Et jälle see mingisugune täiesti sõkene, ma ei oska öelda, mis juhtus. Me väiksematega meil oli siis selline kokkulepe, et kui nad tagasi tulevad, siis nad joonistavad seda allikat. Mis juhtus? Ma ootan, et tuleb see. Näete. Ei ole musta värvi, ei ole sellist, on sellised roolikud, mul on ilusamalt, siis te kaavad selline, on sellised ilusad säravate värvidega pildid.
enamasti see võib-olla oligi kõige tumedam see pruun, aga noh, see oli sulle selline sügis ja aga tavaliselt lapsed joonistavad mulle oma lapsed, kui palju on musta. Et vaat sellist asja ei olnud ilusad värvilised pildid. Et ja mis need lugud, mis nad kirjutasid kahjuks, nagu selgus, need on lastele tagasi antud koolis. ma ei saa neid enam kasutada, mul on hirmus kahju, et ma toorkord kohe ei rabanud need enda kätte. Et need olid sellised rõõmsad pikatud lood. Et see on nüüd asi, mida ma mõtlen, et selle kooliallikate juures ma täitsa soovitaks kasutada ja selliseid pilootprojekte teha. Näiteks ka mõtlen, et Kikile kirjutada, see on ka Kiki projekt, et kirjutada ja käia siis nagu lastega allikate juures. Et noh, näiteks... Aha, ei ole seda, jah. No võib kulkale kirjutada, kui vaja. No võt, siin on see allika mäng lastega, mis meil on kuivrinn. Ja see on siis selline veepässimine jälle. Nii, rohkem ma teile see kord pitte ei näita. Ma oleks poole kõik. Nüüd lõppes selle, et sul ära mina pistida. No võtta, ega mul etal ka on niimoodi, et ma vaatan kella. Ei, ma ei ole, et ma annan jalga.